Tuzingka caan ah thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Exodus dal 30 le dal thum caang thumnak khan ka rak rel lai. Exodus dal 30 le dal thum caang thumnak in ka rak rel lai. A ram a rum i a vawlei a ṭhami ram ah nan kal lai. A ram a rum i a vawlei a ṭhami ram ah nan kal lai. Asinain keimah nih cun kan kalpi hna lai lo. Zeicahtiah milungṭhawng nan si i lampi ah kan thah dih sual hna hnga, a ti. Hi thawngchia cu mi zapi nih khan an theih tikah an ṭap i ahohmanh nih hlawn an i hruk lo. Bawipa nih Moses cu, Israel mi cu nannih cu milungṭhawng nan si. Nan sinah tlawmte hmanh ka kal ahcun kan hrawh dih sual hna lai. Cucaah nan hlawn kha i phoih u law, cu tikah nan cung i ka tuah khawhmi kha zeidah a si ti kha ka hngalh lai, a ti, tiah chim hna, a ti. Cucaah Horeb tlangri khan Israel mi nih an hlawn kha an i hruk ti lo. Cucaah nan hlawn kha i phoih u law, cu tikah nan cung i ka tuah khawhmi kha zeidah a si ti kha ka hngalh lai, a ti, tiah chim hna, a ti. Cucaah Horeb tlangri khan Israel mi nih an hlawn kha an i hruk ti lo. Cucaah Horeb tlangri khan Israel mi nih an hlawn kha an i hruk ti lo. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thanthlo kan chuahpiak ko seh. Amen. Amen. Laksawng a si. Laksawng a si. Zarhkhat chung bak kan mino hi zinglei nazi pahra in thla an cawng lengmang i tuzingka dawh tuk le ṭha tuk in Pathian an thangṭhat khawh caah kan mino cungah kan i lawm tuk hringhran. A sunglawi tukmi ni le caan chungah Bawipa nih a kan phakter, Pathian nih a kan luhter i Minute pakhat le second pakhat hmanh pumpak pakhat cio nih kan nunnak kan kilven khawh lo lio caan ah amah Bawipa nih khuaruahhar in lam a kan ṭhihruai, a kan zohkhenh, a kan kilven i salak le ral lakah khua kan sa kan ti nain Bawipa nih himnak a kan pek. Kan lungre a thei kan ti nain Bawipa nih a kan umpinak le Bawipa nih a kan zaangfahnak le Pathian nih a kan kilvennak le thlaw a kan chuahnak hi nifatin te kan nunnak ah rel cawk lo an si. Tuzingka caan zongah biakinn thiang ah kan rak ra kho i lunglawm tein thanuam tein Bawipa sinah kan nunnak kan i pe kho. Bawipa kan thangṭhat kho i dawtu hawi le kom, nu le pa sahlawh rualchan cingla, innpa chakthlang lunglawm tein kan i hmuhton khawhmi vialte hi Bawipa nih a kan dawtnak le a kan zaangfahnak a si. Pathian cungah kan i lawm tuk, Bawipa a min kan thangṭhat. Atu bantukin caan ka hmuh ca zongah hin ka rianṭuanṭi hawi, ka pastor te vialte cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Phungchim kan si tikah hin pastor dang zong ka rianṭuanṭi hawi zong an si ko, keimah zong ka si ko. Phungchim ding kan van si tikah hin kan Khrihfabu sinah hin zarhkhat chungah voikhat te lawng biakinn ah kan rak ra va si kaw. Cu zarhkhat chung i voikhat te biakinn kan rak rat tikah hin zei hi dah kan Khrihfabu member caah a ṭha bikmi Pathian bia a si hnga i zei bantuk Pathian bia kan rel ah khin dah kan mipi hi thazaang an lak lai i Bawipa sinah kan i hrimh ṭhan lai ti hi kannih zong nih biatak tein kanmah pumpak in kan rak i timhtuahmi zong a si. Thla zong ka cam ve, Baibal zong ka rel i atu lio bantuk boruak chia ah hin biakinn thiang pan in Bawipa a rak thangṭhatmi hna sinah hin Pathian bia zei zawn te khi dah kaa thim hnga i zei khi dah ka chim hnga ti khi keimah tuak in ka rak i tuak i thla zong ka cam ve, Baibal zong ka rel ve i Exodus cauk hi kan rel lengmangmi cauk a si. I tutan phung ka chim lai ah hin a hramthok in a dongh tiang hi zarhkhat hrawng ka rau. Inn ah cun ka rel kho sasai ve lo cu zung ah le ka rel kho lo caan zong cu um ve. Ka hei rel i hi chungah hin kan Khrihfabu kan member caah pumpak pakhat cio kan caah zei khi dah a ṭha hnga ti khi Pathian sin zongah thla ka cam i ka rak rel ve. I Exodus timi cu chuahnak, luatnak timi kha a si. Exodus timi a sullam hrimhrim kha chuah, luat ti khi a si. I Exodus cauk kan rel tikah hin chuahnak a thawktu le luatnak hram a thawktu hna le thasaram car i kum 40 chung an vahvaih lio ah khuaruahhar kutcak in lam a rak ṭhihruaitu hna Bawipa kut neh lawng te khi Exodus cauk i kan rel a si ahcun kan hmuh khawh. I Israel mi hna luatnak tuanbia a rak ṭialpiaktu hna hi midang an rak si lo. I Joel Ling nih khin zeiti kum ah dah Muko magazine ah a rak ṭial bal. Khua kip ah centenary kum zakhat tlin an tuah i khuami vialte an buai dihnak kong khi a ṭial. Khua kip ah centenary an tuah, Khrihfa kum zakhat tlinnak an tuah. Kha bantuk centenary an tuah paoh ah khan a donghnak taktak ahcun khuami karlak ah siknak le caknak, kei ka pa min a hrelh, kei ka nu min a hrelh. Kanmah chung hi Khrihfa kan si hmasat, kanmah chung hi pastor kan si hmasat, kanmah chung hi Khrihfa upa kan ṭuan hmasat timi kha i hrelhnak a tam tuk ah a tam tuk tikah khua kip ah centenary an tuah i an tuah dih paoh in buainak a chuak timi khi Muko magazine ah a rak ṭial bal. I ka langhter duhmi cu minung nih kan tuanbia hi kanmah tein kan i ṭial khawhmi taktak a rak si lo i Israel mi hna luatnak tuanbia a rak ṭialpiaktu hna zong khi Amah Pathian a si i tuchun ni caan ah hika a ṭhumi ka nu le ka pa nangmah le keimah le kan zapite kan nunnak kan bo ah kan life kan tuanbia a ṭialtu dihlak hi kan nunnak a uk i kan nunnak tuanbia a kan ṭialpiak i kan khup le kan thal vialte a kan let i a kan cawisang i kan mitthli a hnawt i kan ṭahhramnak a hmu i kan thinlung kehkuainak a hmu i rel cawk lo thluachuah a kan petu hi Bawipa a si ko ti hi nifatinte kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding hi a biapi tuk ko rua ti hi ka ruah caah Exodus dal 30 le dal thum caang thum in caang ruknak tiang ka rak i thimnak zong hi a si. Exodus cauk hi dal 40 a um. Dal 40 a um i a tlangpi in ṭhen thum ah an ṭhen ee an ti. Hlathlainak an tuah tikah a tlangpi in ka ti mu a te seih si lo. Exodus cauk hi dal 40 a um i a tlangpi in dal thum ah ṭhen thum ah an ṭhen. Exodus dal khat in Exodus dal 12 caang 30 tiang hi a ṭhen khatnak ah an chiah. Cu Exodus dal khat Exodus dal khat dal 12 in caang 30nak tiang ah hin zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Egypt ram ah sal an cannak kong kha kan hmuh. Egypt ram ah sal an caan i an ṭahnak le an hramnak le an ainak kong kha tampi kan hmuh. Cu an ṭahnak le an ainak le an hramnak aw vialte cu uktu le pengtu a simi Faro le a ralkap nih khan an rak hngalhpiak hna lo. Sihmanhsehlaw an ṭahnak le an ainak vialte a hngalhpiak i a hmuhpiaktu kha amah Bawipa Pathian ṭhiamṭhiam a si. Cu lawng a si lo, Moses kha a auh i Egypt ram ah a thlah. Egypt ram ah khan rai le harnak a phunphun phunhra a tlunnak kha kan hmuh. Cu lawng si loin dal khat in dal 12 caang 30nak tiangah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun hnamhnaw ngai in an puan kha an tai ah an i sawi hnawt cia i an keden kha an i denh cia i an ṭhiangṭhunh kha an i put cia i khualtlawn tikah ṭhiangṭhunh an i put cu mu. Keden an i denh, an puan kha reng tein an tai ah an i sawi hnawt i timhcia tein ralring tein i hnamhnaw ngai in Egypt ram ah hin Israel mi hna an caah a sunglawi bikmi puai lakah a sunglawi bikmi puai cu Lanhtak puai a si. A sunglawi bikmi zanriah cu an caah Lanhtak zanriah a si. Cu a sunglawi tukmi zanriah le a sunglawi tukmi Lanhtak puai hi khoika dah an rak tuah kan ti si ahcun sal an cannak hmun, an ṭah cuahmahnak hmun, an ai cuahmahnak hmun, an fapale tete sualnak a ngei lomi tiva an hlonh hna i an thisen a luannak hmun Egypt ram ah khan a hmasa bik Lanhtak zanriah an rak hmang i an nunnak ah a sunglawi bikmi Israel mi hna puai lakah a sunglawi bikmi cu Lanhtak puai a si. Cu Lanhtak puai cu sal an cannak a fah biknak hmun ah ai tel vemi Egypt ram ah an rak hmang i an mitthli a tlaknak le an ṭahnak le an thisen a luannak le an thlanti a luannak le an harsat biknak hmun Egypt ram in ai thawk. Na nunnak ka nunnak lamtluan hi cuan ṭhan hna u sih law keimah ka nunnak lamtluan in ka chim a si ahcun ka lungre a theih i ka ngaih a chiat i ka lung a fah i nuam lo deuh i ka um lio caan khi Bawipa he kaa naih bik caan a si tiah keimah le keimah cu kai hmuh. Nannih a ṭhumi zong nan si caan a um ve ko lai. Nan lungre a theih bik caan, nan ngaih a chiat bik caan, nan lung a tlin lo bik caan, nan ning a zah bik caan, kan awlok a chon bik lio caan khi dawkaw a taktak ahcun Bawipa he naihniam taktak in kan rak i pehtlaihnak caan ṭha Bawipa nih a rak ser cu. Israel mi hna ca a sunglawi bikmi zanriah vialte lakah a sunglawi bikmi zanriah Lanhtak zanriah hi sal an cannak hmun, an sal cannak a fah tuknak hmun Egypt ram ah a voikhatnak bik Lanhtak zanriah an hmang i Lanhtak puai an tuah ti kha a pakhatnak dal khat in dal 12 caang 30nak chungin hin thazaang la hna usih law kan nunnak ah hin kan hlawhtling zungzal seh law. Kan rianṭuannak ah hin kan tlamtling zungzal sehlaw, kan rianṭuannak ah mithmai ṭha hmu zungzal u sih law, tuchun ni ah hin biakinn thiang ah a rami khom hi kan va um hnga maw? Kan mitthli a tlaknak nih hin voi tampi cu kan mitthli a tlaknak kha a ṭha ka timi a si lo. Asinatein cu kan mitthli a tlaknak chungin a ṭhami thil a kan pe ṭhantu, a ṭhami thil a kan hmuhtertu, a sunglawimi thil a kan tincotertu hi amah kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si ti hi a pakhatnak ah thazaang laṭi dingin kan sawm hna. A pahnihnak ah Exodus dal 12 caang 30 le caang khat in dal 18 caang 20 le caang sarihnak tiang hi a ṭhen hnihnak a si tiah an ti. Exodus dal 12 caang 30 le caang khat in ai thawk i dal 18 caang 20 le caang sarihnak tiang hi a ṭhen hnihnak a si. Cu a ṭhen hnihnak ahcun zei kong dah a tlangpi in kan hmuh kan ti si ahcun Egypt ram in an chuak i Rili Sen an tannak kan hmuh. Thasaram car ah an vahvaihnak kong kha kan hmuh i thasarawn ah an vah. Catialtu nih a timi cu thasaram car i an vah lio caan hi Israel mi hna an vuivai bik lio caan a si a ti. Thasaram car an phan cang. Egypt sal cannak in cun an luat cang na tein kammi Kanaan ram an phan rih lo cu. Sal cannak Egypt in cun an luat na tein khi ka Bawipa nih a kamhmi hna Kanaan ram an phan rih lo i an lamtluan thasaram car ah hin an hrum an ai bik lio caan a si. An phun an zai bik lio caan a si. Moses kha atu le tu an zai hnawh kha. Egypt ram ah khan thlan a um lo le maw thasaram car ah na kan chuahpi. Hi lai hi dawkaw kan thei i rak kan chuahpi hlah kan nih cu van tang ta ko usih tiah kan in ti lengmang i na duh lo an ti. An zai bik lio caan a si. Sal an rak si bu ah khan saum hram ah kan rak ṭhu. Sa kha kan duh zat in kan ei. Mah lio caan kha kan ngai tuk tiah an hruaitu Moses kha he tiah an rak zaih i an zai bik lio caan a si an ti. Cu an zainak nih cun Bawipa kha a lawmhter hrimhrim lo ee. A taktak ahcun nu le hna kan zainak nih kan vale le kan chungkhar a lawmhter lo. Pa le hna kan zainak nih kan fale le kan chungkhar a lawmhter lo. Zai tuknak hi thluachuah phurtu sinak nakin thluachuah phittu kan si deuh. Annih zong an zai tuk i cu an zainak nih cun Bawipa kha a rak lawmhter lo. A luancia sal in an chuah hlan ah khan Egypt ram ah harnak phun hra a tlung. Cu harnak phun hra a tlun lio zongah khan Bawipa nih a rak luatter hna. Rili sen zong a tanpi ko hna natein cu vialte cu an philh. Egypt mi hna nunnak ah a tlungmi harnak phun hra chungin Bawipa nih a luatter hna i rili sen zong cu Bawipa nih a tanpi ko hna. Cu Bawipa nih a luancia caan i lam a ṭhihruainak hna kong kha an van philh ta i an philh i Bawipa nih khuaihliti le cawhnuk a luangmi ram Kanaan ram ah kan luhpi hna lai tiah bia a kamhmi hna zong kha an philh. Chikkhat te caan zeimawzat chung i an van tonmi harsatnak nih khan a luancia Bawipa lam ṭhihruainak kha a philhter hna. A ra lai dingmi Bawipa thluachuah zong kha a hmuhter kho hna lo i an nunnak cu vuivainak in a khat. Nihin ni ah hin thil man a kai tuk. Uknak a ṭhat lio ah khan facang thong sawm nga a si. Atu ah ting hnih a si. Facang tun khat kan rak cawk. Facang tun khat tu chun ah kan cawk khawhmi nih khan a luancia caan ah tun li a cawk khawh. Thil man a kai tuk kan ti. A lam kip in awlokchon ding thil hi ruah ahcun a tam tuk. Asinatein kan philh lo dingmi cu thil man a kai hlan i a kan cawmtu zong kha amah Bawipa a si. Thil man a kai cuahmah lio caan zongah a kan cawmtu ding hi Bawipa a si i Bawipa nih a kan pek cangmi thluachuahnak nakin a ra lai dingmi Bawipa nih bia a kan kamhmi thluachuah hi a tam deuh zungzal ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Kan nunnak lamtluan zongah hin nihin ah na tinco cangmi thluachuahnak nakin a ra laimi hin Bawipa nih thluachuah tam deuh pek a kan duh i zungzal vancung ram tiangin Bawipa nih phakpi a kan duh. Atu ah kan ton cuahmahmi piahtana kan zainak nakin hin a luancia Bawipa lam ṭhihruainak kha cuan usih law a ra laimi ah Bawipa nih a hei kan pek dingmi kan thluachuah le zungzal nunnak kan kal cuahmahnak kan va phak te dingmi kan thluachuah khi a thar tein ruat ṭhan hna usih ti hi caan karlak ah van in sawm kan duhmi hna a si. Dum le hau zeihmanh an tuah kho lo. Thasaram car ah cun dawh khual cu an tlawn fom cu. Dum le hau an tuah kho lo i thlai an thla kho lo i mitsur nge zong an cing kho lo i thlaici an tuh kho lo. Asinain Bawipa nih a hmin ciami, reu ciami, rawh ciami van mana in a cawm hna lio caan a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Anmah tein thlaici an tu kho lo, thlai an thla kho lo, mitsur nge zong an riam in an tan in an lo kho lo. Asinatein Pathian nih hin rawh cia, reu cia, phomh cia, a hmin ciami van mana in a cawm hna lio caan a si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Zei saṭil arva hmanh an zua kho lo. Tuu zong an zua kho lo, meheh zong an zua kho lo. Ar zong an zua kho lo. Caw zong an zua kho lo. Caw run zong an i thlah kho lo. Hni le puan, fenh le eih an i zalh in an i tah kho lo. Thil thar an i cawk kho lo. Asinatein saṭil arva an zua kho lo ti a hngaltu kha Bawipa a si cu. Cucaah cun mim nim tesa in khim tein thasaram ah khan Bawipa nih a rak cawm hna i Nehemiah dal kua caang 20 le caang khat kan zoh a si ahcun na mi Israel kha kum 40 chung ramcar i an vahvaih chungah khan an chambau lo ee a ti. An thilpuan a ṭet lo i an ke zong kha a phing lo ee a ti. Kan ṭuan kan kawl khawh tuk ruangah maw hni le puan fenh le aih kan i hruk? Khatalei kap in cun a si ve ko. Asinatein Bawipa nih a kan thawmh caah dah hni le puan fenh le aih kan i hruk i ei awk din awk kan ngeih ti tu cu kan ruah ding ah hin a rak biapi tuk ve hringhran. Saṭil arva an zua kho lo, ni le puan fenh le ei an i tah in an i zalh, an i zalh kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih san a cawm hna. An hnipuan a ṭet lo i an ke zong phing loin a tuahtu kha amah Bawipa Pathian a si. Evi le Adam an ningzah lai a siang lotu hna kha dawtu Pathian dawkaw a si cu. Evi le Adam nih khan Pathian bia an ngai duh lo i Satan bia an ngaih tikah khan an ning a zak tuk i theipi hnah in an ningzahnak kha huhphenh an i tim. Theipi hnah cu ni a tlang i a ro a car a tlek dih. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah khan Bawipa nih a fuh hna i an caah tuu fathi kha a luanter i an caah tuphaw bawngbi le angki a serpiak hna i an ningzahnak vialte a rak hupphengtu Pathian kha Israel mi hna an Pathian cu a si i nihin i Emmanuel Baptist Church kan nih dihlak i kan Pathian zong a si ve ti hi zeitik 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 hmanh ah philh hlah usih ti hi a pahnihnak ah thazaang pek le forhfial kan duh hna. Israel mi hna Exodus cauk na rel ahcun thaizing ah cuka set ah kan kal lai i thaizing ah cuka hmun thengtheng cu kan phan lai timi an khual tlawnnak lamtluan a fiang lo taktak. Tonnak thlam ah khan min meitom a um i cu min meitom ai ṭhial hlan chung paoh cu riahhmun pakhat hnu pakhat an i ṭhial lo. Exodus cauk kan rel a si ahcun. Thaizing ah khoika dah kan kal lai? Thaizing ah khoika hmun ah dah kan phak lai ti hi an nunnak lam a tluang lo. Khuadang hmundang a ummi kan u kan nau nih dawtnak le zawnruahnak an kan chawnh tawn i nan thinphang tuk lo maw, nan zaam cang lo maw ti kha an kan ti lengmang tuan deuh ah khan. Ka lehmi hna cu ka hna ngam ngai ko ka ti, ka mitkuh zong a thaw ngai ko. Kan hangam lonak zong cu a um ve ko. Asinain ka mitkuh thaw peng ko. Ka ka zong thaw peng. Zei meh ka meh paoh ka ka thaw. Ka mitkuh thaw. Hawi an tlik cio le kan tli te ko la. Tlik hlan rumro i kan i tlik cia i kan thinlung kan rak tlik peng ah a ba tuk. A herh an ti le kan tli te ko la. Ka mitku a thaw ngai ko. Ka rawl ka zong a thaw ko ti kha capo biatak in ka leh tawn hna. Ka langhter duhmi cu annih zong thaizing ah khoika set ah dah kan kal lai i khoika set khit ah kan phak lai timi an nunnak lam a tluang hrimhrim lo. An fiang lo. An tluang lo tinak nakin an fiang lo. Asinatein Bawipa nih an tlau lai kha a phang tuk i Chun ah minmei tom in a hruai hna. Zan ah meiceu in a hruai hna. Cucaah zan zongah chun zongah an kal kho tiah Exodus dal 13 cang 20 le cang khat ah kan chimh. Bawipa nih zan ah mei in a hruai hna i chun ah minmei tom in a hruai hna. Cucaah zan zongah chun zongah an kal kho ko a ti. Bawipa he cun chun zongah hin kal khawh a si. Bawipa he lo cun chun zongah hin rilh cuahmah le tluk rilh cuahmah a si hi. Ni a lin, khua a al, thasaram car ah an fa an nau le tar he khual an tlawng. Cu ahcun Bawipa nih min meitom in a hruai hna caah chun zongah an kal kho ko a ti. Bawipa ai tel lo a si ahcun chun ceu zongah hin tluk rilh khawh a si. Chun ceu zongah hin tlak khawh a si. I chuih pah khawh a si. Zan zongah Bawipa nih an tlau lai ti a phang tuk i mei ceu in a hruai hna. Cucaah zan zongah chun zongah an kal kho ti kha Exodus dal 13 caang 20 le caang khatnak ah a kan chimhmi a si. Kan nun lamtluan cio ah hin a linh in a linmi harnak kan ton caan a um. Thasaram car he ai lo i mu. A lin in a linmi linhnak bantuk kan ton caan a um i zan mui bantukin a mui in a muimi muihnak chung i kan kal lio caan zong a um. Cu lio caan ah aho he dah kan kal ti hi biapi bik a si. Ho he dah kan kal? Israel mi cu Bawipa he an kal ṭi caah zan ah an kal kho, chun zongah an kal kho. A muih bik lio caan ah hin aho he dah kan kal? Aho he dah kan kal ṭi? Kan ralpa Satan he maw kan kal ṭi? A kan dawi i Bawipa he dah kan kal ṭi ti hi kan nunnak lamtluan ah a biapi tukmi a si. An hruaitu Moses nunnak kan zoh tikah hmaitonh tein minung nih a minung hawi bia a ruah bantukin Bawipa he bia ai ruahmi pa a si. Exodus cauk kan rel tikah hin Moses zu a ritnak pakhat hmanh kan hmu lo. Bawipa he bia ai ruahnak le Bawipa he ai chawnhnak le a mi hna caah a nunnak thap hmanh a siannak kong lawng ti kha kan hmuh. Kanmah pumpak pakhat cio hi kan caah hruaitu kan si. Emmanuel Khrihfabu ah church chairman, church secretary, church pastor kan si lo zongah kanmah hi kanmah caah hruaitu kan si. Kan nun Bawipa he kan i pehtlaih khawhnak hnga ding caah cun dawnkhantu thil rit le hai cu a rak ngah bak lo. Annih khi zu an ding tuk le an ṭhangcho tuk ti hi a um lo. Annih khi an ri tuk le an ṭumchuk ti belte cu a um. Annih chung khi an chung tepi in sakawng an tawng peng le an ngan a dam tuk an ṭhangcho tuk ti zong hi a um lai ka zum tuk lo. Annih chung khi Bawipa an ṭihzah le Bawipa he an kalṭi le an fanu le zong khi zohdawh te le ningcang tein an ṭhang i an fapa le zong khi ningcang tein an ṭhang i an nunnak ah thlaw an chuak timi balte cu kan nu le kan pa nanmah nih nan chim lengmang. Midang caah hruaitu kan si lo hmanh ah hin kanmah caah kanmah hi hruaitu kan si i kan innchungkhur khar caah hruaitu kan si ti hi thazaang la fawn hna u sih. A palinak ah Egypt ram in chuah dingin luat dingin a ko autu kha Faro zong a si lo, Moses zong a si lo, Aaron zong a si lo. Na chuahpi hna lai, nan luat lai, kan luatter hna lai tiah bia a rak kamhtu hna kha kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si caah a min thangṭhat si ko seh. Nifatin te kan nunnak ah hi kan si a fahnak kan i bualhnak Kan din kan einak le mi nih sawh thlanglamhnak kan tonnak le kan i bualhnak a ṭha lomi hmunhma in chuah a kan fialtu hi Bawipa a si. Luat a kan fialtu hi Bawipa a si. Kan kalpi hna lai, kan chuahpi hna lai a kan titu zong hi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Nangmah na nunnak keimah ka nunnak thar chuah a kan duhtu hi Bawipa a si. Luatter a kan duhtu hi Bawipa a si. Zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Efesa dal khat caang sarihnak ah cun Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter a ti. Cucu kan sualnak vialte kha ngaihthiam kan si dih cang tinak a si a ti. A caancaan ah cun luattermi kan si kha kan i philh. Hrenmi kan si rih rua tiah kan i ruat. Kan thlarau in, kan thinlung in, kan mipum in Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiam i luatter kan si cang. Galati dal nga caang khatnak ah cun a luatmi kan si. Khrih nih a kan luatter a ti. Efesa dal thum caang 12nak ah cun Pathian umnak chungah ṭih lo tein luh ngamnak luatnak kan ngei ee a ti. A caan ahcun ka ngaihchiat ngai i kaa phuhrun ngaimi cu pastor te kan in chim ngam hna lo ee, nan inn ah kan ra ngam lo tiah an ka ti tawn. Mah ahcun kaa phuhrun ning hi ka ning a zak tuk. Member nih fuh ngam lomi le panh ngam lomi le biachimh ngam lomi tiang khin maw ka puar hnga ti khi a caan cun kaa check. A ruat zong ka ruat i ka ning zong a zak ngai tuk. A lianngan tukmi kan siangpahrang kan Bawipa sinah cun Jesuh Khrih thawng in ṭih lo tein luh ngamnak luatnak kan ngei a ti. Kan mino hna mi nih pahra paoh cu ka chim rih lai. Cucaah cun oi dang mi nih 15 ka chimmi kha tu zing cu 40 hrawng chim kai tim le nan cawl si cu nan ṭhutnak kha van i remh pah ko hna usih. Langhter ka dum cu luat a kan duhtu hi Bawipa a si. Ṭemṭawnnak chungin luatter a kan duhtu hi midang an si lo, kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a si. Exodus cauk hi Exodus cauk hi dal 40 a um. Exodus cauk hi dal 40 a um i chuak, luat timi chuah, chuahter, luatter timi hi a biafang in voi 30 le voi nga a um an ti. Cu nih a langhter duhmi cu chuahter a kan duhtu, luatter a kan duhtu hi midang an rak si lo i amah Bawipa kan Pathian a si hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Thesaram car i an vahvaih lio ah hin din awk ti an ngeih lo caan a um. Sihmanhsehlaw nunnak ti thiang petu Bawipa a sinak kha Pathian nih a langhter zungzal. Ei awk din awk ngei loin an vahvaih lio an phun an zai caan a um. Sihmanhsehlaw nunnak changreu a kan petu taktak hi amah Bawipa Pathian a si zia kha cu an rawlṭamnak chung lila ahcun Bawipa nih a langhter zungzal. Exodus dal 17 kan zoh a si ahcun Rephidim timi hmun i an riah lio ah khan din awk ti a um lo. Bawipa nih zungzal nunnak petu Pathian a si zia kha lungpi chungin ti a chuahter i din awk ti a pek hna. A cu lila ahcun Amalek mi nih an thil kha chuh awk le ram awk le rak thah awkah Amalek Amalek mi nih an rak fuh hna tiah a ti. I kan ralpa Satan hi kanmah nih kan va fuh hmasatmi a si rua lo tiah Baibal ca kan rel tikah kan hmuh. Evi le Adam kha Eden dum ah lawm tein nuam tein an um lio ah khan kan ralpa Satan nih cun a rak fuh hna i a hong deh hna, a hong hlen hna. Nunnak in thihnak chungah kalpi dingin kan ralpa Satan nih khan a hon fuh hna. Cun Matthai dal li caang thum kan rel a si ahcun khuachia cu Jesuh sinah a ra i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter ko ngat a ti. Kan ralpa khuachia Satan nih khan Jesuh sinah khan a ra i a ti. Satan hi kanmah nih kan va fuhmi si loin amah tu nih a rak kan fuh. Cucaah cun Johan thawngṭha dal hra caang hranak ah mifir cu nanmah kha fir duh ah, hrawh duh ah, thah duh ah a ra ti. Mifir cu nanmah kha fir duh ah, hrawh duh ah, thah duh ah a ra. Sihmanhsehlaw kei cu nunnak kha duhdim tein nan ngeih nakhnga ding caah ka ra tiah a kan chimh. Amalek mi hi mipuarhrang ṭihnung taktak an si. Thasaram car ah khua an sa i thasaram car ah khual a tlawngmi hna kha an thil an va ramh hna, an thil an va chuh hna, an va ṭhuat hna, an va den hna. Cucaah cun Israel mi nih thlanglamhnak bia an hman tawnmi cu misual, miṭhalo, mi thil a chut i mi a va mi harnak a va petu an hmuh tikah nang cu Amalek hawi na si tiah Israel mi nih an rak ti ee a ti. Catialtu nih a ṭialmi a si. Ah, nang cu Amalek hawi na si ti cu Israel mi nih an i fahsak tuk. Zeicahtiah Amalek mi cu thasaram car ah khua an sa i khualtlawng lamli mi thil an chuh. Thil an ramh, an vuak hna, an ṭhuat hna, a caancaan ah cun an den hna. Cucaah cun miṭhalo misual hawi em lo pawl kha nang cu Amalek hawi na si tiah an rak ti tawn hna an ti. Nifatinte kan nunnak ah hin kannih cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka hawi tiah a kan ti. Amah he hawikom dingin a kan sawm. Amah he i pehtlai dingin a kan sawm. Cucaah cun Peter cakuat pakhat dal nga cang riatnak ah cun fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ralpa khuachia Satan cu nanmah kha thah duh ah chiandeih no bantukin a vak cuahmah ko a ti. Cucaah cun Pathian bia nih ralrin a kan pekmi cu ralring tein um u, fimhring tein um u ti kha a kan chimhmi a si. Exodus tuanbia, luatnak tuanbia kan zoh tikah hin solo in a kal lo. Exodus tuanbia cauk kan rel tikah hin solo in a rak kal bak lo. Solo cu pakhat te lawng sa ka ti. Kan theih tuk ko cu solo. Tu zingka zongah Lian Lian nih a kan sak piak solo. Group song cu kan nu le le mino khuaya nih kan sak. Kan fale tete an lam. Exodus luatnak tuanbia kan zoh tikah hin pumpak pakhat solo in a kal lo. An miphun ning tein a bu tein an kal ṭi i cu chungah cun Bawipa nih a sunparnak a rak langhter. Khrihfabu chung rian kan ṭuannak zong han solo ka la ngah lo. Nubu kan cawlcanghnak zongah solo ka la ngah lo. CE rian ṭuannak zongah solo ngah lo. Mino rian nan ṭuannak zongah mino pawl solo in ka la ngah lo. Khrihfabu chung rian kan ṭuannak ah solo in ka la ngah lo. Hmunkhat te kar kan hlan ṭinak chungah hin Bawipa sunparnak a lang zungzal ko ti hi Exodus cauk chungin thazaang la ṭhan hna u sih tiah kan sawm hna. A donghnak ah A donghnak ah a pathumnak cu Exodus dal 19 in dal 40 tiang hi a pathumnak dal a si. Cu a donghnak dal ah cun a tlangpi in zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian nih nawlbia pahra a peknak hna kong, Pathian le minung an i pehtlaihnak hnga ding caah hmunhma thiang tonnak thlam a serternak hna kong, Minung le Pathian karlak ah raithawitu, sualnak le palhnak vialte rai a thawitu, pehtlaihnak hlei a donhtu tlangbawi thimnak le tlangbawi thilthuam kong le raithawinak kong le a sunglawi tukmi puai sunglawi kong kan hmuh. Thingthei lawh puai hei ti, Lanhtak puai tuah ningcang zong a chimh ṭhan hna. Kha vialte kha hi a donghnak dal ah hin kan hmuh khawhmi a si. Hi vialte hi a tlangpi in ka langhternak a ruang cu Israel mi hna an nunnak an tuanbia ah hin Pathian he an i pehtlaihnak puai sunglawi nih hin Israel mi hna hi Bawipa ah a funtom ṭhan hna. A luan ciami Bawipa lamṭhi hruainak an philh lonak hnga ding caah cun puai kha an rak tuah ṭhan lengmang i cu an tuahmi puai nih cun Bawipa cu a kan luattertu, Bawipa cu a kan cawmtu, Bawipa cu a kan khamhtu Pathian a mi kan si ko ti kha a hngalhter ṭhan lengmang hna. Cu puai sunglawi vialte cu an har bik lio caan ah An si a fah bik lio caan ah, an phunzai bik lio caan ah hin miphun caah a sunglawimi Pathian he an i pehtlaihnak puai sunglawi, miphun a funtomtu puai sunglawi hi an har bik lio caan ah Bawipa nih a rak pek hna. Pathian umpinak kha rel cawk loin an hmu ko na tein Pathian kha atu le atu an kaltak i sui cawfa an i ser. Sui cawfa hmaiah rai an thawi, an lam i an kui i an au an khuang. Cu tikah cun khaka pawl kha ka van chok lai i a tangah tuzingka i ka van relmi kha Pathian nih Moses kha hi nan riahnak Horeb tlang in hin i thawh u law nannih cu mi puarhrang le milungṭhawng nan si caah nan sinah ka kal lai lo. Keimah can ai ah vancungmi tu ka thlah lai ee tiah a ti. Nan sinah ka kal lai lo tiah Pathian nih a ti hna. Cu thawngpang chia cu Israel mi nih an theih tikah an ṭap i an hlawn thil kha hlawn cu nan theih ko cu mu hlawn kha an i phoih ee ti. Pathian kan sinah a kal lo dingmi hi kan nunnak ah ṭihnung bik cu si ko. Kan re a theih ding le kan si a fah ding le kan sungh ding le kan zatlak ding le kan nunnak ah ṭihnungmi thil a tam tuk. Asinatein cu vialte nak nakin kan nunnak lamtluan ah ṭih a nung deuh tukmi cu Bawipa kan sinah a kal ve lo dingmi tu hi kan nunnak lamtluan ah ṭihnung bikmi a si. Kan nunnak lamtluan ah Bawipa ai tel ve lo ding le Bawipa kan sinah a kal ve lo dingmi tlukin ṭih a nungmi thil vawlei cungah pakhat hmanh a um lo. Cu tikah cun Moses Pathian nih Moses kha zeitindah a ti ṭhan kan ti a si si ahcun milung ṭhawng nan si. Cucaah nan sinah ka kal ahcun kan hrawh dih hna lai. Cucaah nan hlawn thil kha i phoih u a ti. Bawipa nih hlawn thil phoih a fial hna cu. Nan hlawn thil kha i phoih u law cuticun nan cungah zeidah ka tuah khawh lai ti kha ka hngalh lai ee a ti. Nan hlawn thil kha i phoih hmasat u a ti. Nan hlawn thil vialte kha i phoih hmasat u law cu tikah cun nan cungah hin zeidah ka tuah khawhmi thil a si ti hi ka hngalh lai ee a ti. Cucaah an hlawn vialte kha an i phoih dih cikcek i Horeb tlang ri in an hlawn thil kha ahohmanh nih an i hruk ti lo. An hlawn thil an van i phoih in khan Bawipa nih nan cungah zeidah ka tuah khawhmi a si ti kha ka langhter lai a ti. A Baibal na rel a si ahcun biakamnak thar Bawipa nih a pek ṭhan hna. Ramrum, ramṭha, nan ral simi vialte kan dohpiak hna lai i ramrum le ramṭha ah kan luhpi ṭhan hna lai ti kha dal 30 le dal li in kan van rel a si ahcun kan hmuh khawh ma kan hmuh khawh thluahmah i Moses nih a ingpuan lung le a aipuan lung in a rak khuaimi nawlbia pahra kha Bawipa nih amah nih a ṭialpiak ṭhan hna. Nawlbia pahra cu Israel mi hna nunnak ah a biapi taktakmi a si. Nawlbia pahra cu an miphun a funtomtu a si i Pathian he an i pehtlaihnak ah an nunnak lamtluan ah a biapi bikmi thil cu nawlbia pahra a si. Exodus dal 30 le dal li na rel a si ahcun kan rel a si si ahcun Moses nih a khuai cangmi nawlbia pahra kha kan ṭial piak ṭhan hna lai tiah a ti. Na hmaika ah kai dawhnak vialte hi ka langhter lai, pakhat hnu pakhat ka langhter lai. Nan ral vialte kha keimah nih kan dohpi hna lai i ramrum le ramṭha ah cun kan luhpi ṭhan hna lai tiah Hlawn thil cu zeidah a si? Hlawn thil hi zeidah a si hnga ti kha Baibal ca kan van rel i kan van hmuh khawhmi cu Isaiah dal thum caang 18 in caang 19nak ah hin hlawn thil cu Israel mi nih ṭamhnak ah an hmanmi thil a si. Porhlawtnak ah an hmanmi thil a si. An i chor tukmi thil a si. An fengbo in an i khih i an hnar ah an i tonh i an kut ah an i khih i an hngawng ah an i oih i an lu ah an i khimhmi cu hlawn thil a si. Hlawn thil cu an i porhlawtpimi thil a si. An i uanthlarmi thil a si i an i ṭamhnak thil a si. Jeremiah dal hnih caang 30 le caang hnihnak ah cun ngaknu nih a hlawn cu a philh kho hnga maw a ti. Ngaknu nih a hlawn thil cu a philh kho lo. Kei zong hlawn thil ka rak ngei ve tu cu ka ngei ti lo. Ka ngei ti lo nain ka philh ve taktak lo. Maka can hrawng a si, a cu a lep ah cu si ti tiang khi ka mitthlam in ka suai khawh i Bible nih ngaknu nih a hlawn thil hi a philh kho hnga maw timi hi a si ko hi teh ti khi keimah zong ka ruat ve cu. Hlawn thil kan timi cu porhlawtnak le ruamkainak ah an rak hmanmi thil a si. I dawhnak le i ṭamhnak ah an rak hmanmi thil a si i an rak philh khawh lomi thil cu hlawn thil a si. Cu vialte cu Bawipa nih i phoih dih u a ti. Cu vialte nan i phoih hnu ahcun nan cungah zeidah ka tuah khawhmi thil a si ti hi ka hngalh lai a ti. Hlawn thil an i phoih hnu in nan sinah ka kal la lo a timi Pathian nih khan keimah nih kan kalpi lai tiah Moses kha a ti. Thaizing timi an lamtluan kha an peh khawh ṭhan. Dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, nifatinte kan nunnak kan lamtluan ah hin porhlawtnak le ruamkainak he khual kan tlawn a ṭi a si si ahcun kan nunnak lamtluan ah kan va philh khawh lomi thil he khual kan tlawn rih a si si ahcun Bawipa hi kan sinah kal dingin ai tim lo. Cu thil vialte te cu i phoih in nan cungah hin zeidah ka tuah khawh ti hi ka hngalh lai i keimah nih kan kalpi hna lai ti hi Pathian nih a kan timi a si ve ko. Nifatinte kan nunnak kan lamtluan ah hin thaizing timi kan peh khawh nakhnga ding caah cun nihin ah hin kan hluan thil vialte i phoih in Bawipa he bia i ruah in thaizing kan lamtluan hi peh hna u sih law Bawipa nih a kan kamhmi zungzal nunnak van Kanaan ram tiang kha amah Bawipa nih a kan ṭhihruai ko lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.